this mighty throne. We left this mighty throne in glory to bring to us redemption's story. Then he died and he rose again, just for you and me. Oh, that I'm glad, so glad indeed. Left his mighty throne. He left his mighty throne in glory to bring to us redemption's story. Then he died and he rose again, just for you and me. Oh, that I'm glad, so glad indeed. I don't know why. I don't know why Jesus loves me. I don't know why. I don't know why. Oh, he cares. I don't know why he sacrificed his life. Oh, that I'm glad, so glad indeed. Oh, that I'm glad, so glad indeed. Oh, that I'm glad, so glad indeed. Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. Through it all, through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. So I thank God for the mountains, and I thank Him for the valleys. I thank Him for the storms He brought me through. 'Cause I never had a problem I would never know He could solve them. I wouldn't know what faith in His word could do. Through it all, yeah. Through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. I thank God for the mountains. I thank Him for the valleys. Yes. I thank Him for the storms He brought me through. Hallelujah. 'Cause I never had a problem I'd have known He could solve them. I wouldn't know what faith in His word could do. Through it all, through it all, I've Praise the Lord. Au kila sa balavu tiko na noda tiko ena siga vinaka nikua. Tu ga vakadua na dua na gauna meda mai sota tu vaqo. Praise the Lord. Sa sega ni kila da na sota tale se sega. Praise the Lord. Sa vo na lesu mai na Turaga, de sa mai kauti keda na isoqosoqo lotu. Ko sega ni tauvi duka se sasalukiluki ena siga vinaka nikua. Se dua na ka sa na mai yaco, se tiko ena icegu ni bula, da mai qarava tiko na Kalou. Eda na qai kana tu i ke yacova na bogi, se tiko mada ga na gauna meda qarava kina na Kalou ena siga nikua. Au sureta tiko na italatala qase, bulabula vinaka tiko na tamata vakayalo ena siga nikua, talatala Inoke Balenauluvatu, bulabula vinaka tiko o koya. Dua mada na vakasausau levu vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Emeni. Au sa na kaciva sara na noda dauvunau. Bulabula vinaka tiko o koya, vakabauta ni sa kena gauna meda rogoca kina na vosa ni Kalou. Au lecaka mai na italatala Mataisivo me na mai vakaitavi vei keda. Ia me dolava tiko na yalomu, vakarautaka tiko na yalomu vua na Turaga ena vuku ni vosa ni Kalou eda na rogoca ena yakavi nikua. Emeni. Praise the Lord. Ni vakasausau mada meu kila ni o ni se yadra tiko. Vakavinavinaka vua na Kalou, au vakavinavinaka taumada vua na Kalou ena yakavi oqo niu mai tu maliwai kemuni na isoqosoqo lotu i Amerika ena siga edaidai. Na isoqosoqo lotu e rua, mai na New Horizon vata kei na New Hope. Au vakavinavinaka vei rau na turaga italatala ni rau bau mai solia tu vei au na itutu oqo meu mai vunautaka kina na vosa ni Kalou. E sega ni ka rawarawa na vei ira na italatala me ra dau solia na nodra itutu ni vunau. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou nikua ni rawa niu bau mai tu cake i ke na yakavi edaidai meu vunautaka vei kemuni na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou ena vosa ni Kalou ga. Sega tale ni dua tale e tu vua na kaukauwa me takosova na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou ena vosa ni Kalou ga. Au vakavinavinaka tale ga vua na turaga italatala ni solia vei au na siga nikua. Baleta ni au vakabauta oqo sa iotioti tu beka ni noqu vakaitavi ena loma ni valenilotu oqo. Au sa na gole lesu tale tiko e Viti ena loma ni vica na macawa ga oqo, macawa mai muri au sa gole lesu tale kina ki na noda vanua. Levu na qiri lako tu mai Viti, era tarogi au tu mai, o iko lesu tale mai se sega? Au tukuna vei ira, na cakacaka ni Kalou e tu mai keri, o koya e kacivi au tiko kina na Turaga. Vakacava na cakacaka mai keri mo tu mai keri, sega. E au e sega ni kacivi au na Kalou i ke, kacivi au tu na Kalou mai Viti. Haleluya. Vakavinavinaka vei kemuni na turaga kei na marama ni sa mai tiko ena vanua oqo. Sa levu na nomuni iyau, levu na nomuni lavo, o ni sa marautaka tiko na bula. Au se qai sobu mai na waqavuka, au sa wasea oti vei iratou i ke mai vei talatala Vakabasi. Au se qai sobu tu mai na waqavuka, meu biuta mai na waqavuka, meu gole sobu mai na terminal i ra. Qai biuta mai na Kalou na yaloqu e dua na vosa ni Kalou. E tukuna tu mai vaqo vei au, au sa vakadavori iko ena vanua veicodrokadroka. Au lako mai vale au mai tiko kina. E vakataroga tu na yaloqu, vaka e buebue tu ga mai yaloqu na vosa ni Kalou oqo. Sa qai tukuna vei au na Turaga, qai tukuna, Turaga, cava na ibalebale ni vosa o ni tukuna tiko mai vei au oqo? Au sa vakadavori iko ena vanua veicodrokadroka. Sa qai tukuna vei au na Turaga, vakamatatataka mai vei au na Turaga, laki wasea vei ira taucoko na marama na turaga era tiko e Merika oqo. E dua na vanua drokadroka au sa kauti ira mai kina oqo. Au sa mai vakadavori ira tiko oqo, kau sa vakadavori ira tiko oqo e dua na vanua veicodrokadroka. Au sa wasea vei ira eso. Au tukuna vei ira. Au tukuna vei ira, ni kakua ni lesu tale i Viti. Qo na noqu itukutuku qo e vakaraitaka mai vei na Turaga. Ni kakua ni lesu tale e Viti. Baleta e dua na vanua drokadroka, na co drokadroka, sa mai vakadaberi iko kina qo na Kalou, mo kana tiko kina. Ia ni o sa kania tiko na co drokadroka qo, turaga kei na marama, me tiko vei iko e dua na imatai qo, mo yalomatua. Ni o sa yalomatua mo nanumi ira tiko o ira era tiko mai yasamu. Kakua ni o mai kana tiko ga o iko sa wele tiko. Nanumi ira o ira na wekamu. Nanumi ira na dravudravua. Nanumi ira era leqa tu me ra vukei ena siga nidai. Au na wasea tiko vei keda na vosa ni Kalou ena siga nidai. Sa oti oqo vei keda na lima, sa veimama na lima. Ia au na tovolea meu na wasea vakaoti na ivunau oqo. Kevaka e sega, baleta sa lekaleka vei keda na gauna, au sa na solia ga vei kemuni na ka e vinakata na Turaga meu solia vei kemuni. E sega ni ka rawarawa na kena dau vakarautaki na ivunau. So na gauna eda volavola vei keimami na dauvunau, e keimami vavola na ivunau, keimami nanuma me keimami na mai vunautaka. Ia ni sa yaco mai na itutu ni vunau, sa duatani na ka e solia na Kalou. Aleluya. So na gauna da yadrava ena bogi, da cakava na ivunau, e sega tiko ga ni rawa. O lako mai vaqo, mai veisautaka, mai veisau tale, mai veisau. Ia, ni o sa yaco mai na itutu ni vunau, e vuqa na gauna qai mai solia ga vei iko na Kalou na ivunau mo vunautaka kina. Baleta ni oya na ivunau e soli sara ga mai, e fresh ga mai vua na Kalou, qai solia mai. Ia ni sa solia mai, turaga kei na marama, taura matua na ka e nomu ena siga edaidai. Kakua ni vakaweleweletaka. Taura matua na cava e nomu ena siga edaidai. Turaga kei na marama, na via kaukauwa toka na vosa ni Kalou edaidai. Vosota kevaka ena mosi vei iko eso na ka au na cavuta eke. Baleta au na vakarorogo ga na domo ni Kalou, na ka sa tukuna mai vei au, au na tukuna yani vei kemuni. Sa tukuna oti na yaloqu na Turaga ni na mosi so na ka au na tukuna vei kemuni. Ia au sega ni via kauwaitaka ya. Na vosa ni Kalou ena vosa ni Kalou ga, na ka sa lako yani, taura. Ke o sega ni vinakata, biuta. Au sega ni mai leqa kina o yau. Na noqu leqa ga e vinakata na Kalou meu vakadewataka vei kemuni. Haleluya. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi edaidai. Na ivunau e lako mai na bogi sa rauti keda vakavinaka sara ga. Toka na bogi au qai vakasamataka e vei na vanua tale meu curu mai kina. Au sa sega ni kila e vei tale na vanua meu curu mai kina. 5 na kaloko au qai lai davo ena bogi, 4 na kaloko keitou qai lako yani ke. Au sa lako yani na bogi qai tauvi au dua na mate levu sara ga e sa vuvu vola ni sega ni vosa. Au sa nanuma vaqo, Turaga, rairai au sa na sega ni rawa beka ni vunau nikua. Ia Turaga, na nomuni vosa ga, veitalia na tauvimate se cava, au na lako ga meu na vunautaka. Kevaka sa nomuni lewa meu vunautaka na vosa ni Kalou qo edaidai, Turaga, au na tu ga na itutu ni vunau nikua. Sa rui vinaka na Kalou qo, e? O cei mada e tukuna i ke ni ca na Kalou qo? A? So na kai Yasawa tiko i ke? Io, ira ga qo ratou kaya tiko ni ca na Kalou, ratou kai Yasawa. Haleluya, ni vakasausautaka mada na Kalou qo. Sa lako tiko na ivunau na bogi, o kila sa noda taucoko sara ga na ka e vunautaki tiko. Koya na ka sara ga e dau vinakata tu beka na Kalou vei keda sa vunautaki na bogi. Ia, au sa qai raica qo ni Turaga, e dua na ka e yali tiko. Sa neimami taucoko sara ga na ivunau ya. Na ka kece o ni, e vunautaki tu ya, na ka kece o ni solia mai. O ni solia mai. O solia mai na faith vei keimami, me keimami taura, me vakayagataka. Solia mai na ka kece e vunautaki tu na bogi. E solia mai na hope, na cava tale, na inuinui. Turaga, na ka kece ya o ni solia mai. Au sa qai tukuna, Turaga, sa qai vo e dua na ka. Na cava na noqu itavi, na cava na neimami itavi na isoqosoqo lewe ni lotu vei kemuni? Tukuna vei au na Turaga, sa vo tiko ga ya, na cava na nomu itavi, a cava na nona itavi na isoqosoqo lewe ni lotu, a cava na nona itavi na tamata era sa vakabulai, me ra solia lesu mai vei au. Eda sa rogoca na vosa ni Kalou ena noa, ena bogi, ka taucoko sa tukuni tiko mai, na inuinui, na cava tale e tukuni tiko mai ya, ni sa taura, sa da taura kece tiko ena bogi. Ia, noqu taro tiko na yakavi edaidai, vinakata na Kalou vei au meu tarogi kemuni, a cava o sa bau solia lesu vua na Kalou mai na loma ni yabaki taucoko sa oti? Na cava o sa bau cavuta vua na Kalou? Na cava o sa bau solia lesu vua na Kalou? Meu tarogi kemuni ena siga edaidai, au sega ni kila na cava o ni na sauma yadudua mai kina vei au. Turaga kei na marama, e dua ga na ka e vinakata na Kalou, e dua ga na ka e vinakata o Jisu. Vei keda na tamata eda sa mai qarava tiko oqo na Kalou, e vinakata ga na Turaga o Jisu, o iko mo vakabula mai e dua na yalo me lesu vei koya. O vinakata na ilavo, kerea vua na Kalou na ilavo. O vinakata na bula vinaka, solia vei iko na Kalou na bula vinaka. O kerea vua na ka oqo, o kerea vua na ka oqo, solia vei iko na Kalou na ka taucoko o kerea. Ia taroga tiko na Kalou, a cava o sa bau solia vei au? Oya au vinakata wale ga e dua na ka vei kemudou. Dou vakabula ga mai e dua na yalo ena loma ni yabaki oqo. Turaga kei na marama, oqo na yabaki ni cakacaka. Yabaki ni cakacaka oqo, sega ni yabaki ni lotu, meda mai lotu tiko ga, sega. Oqo na yabaki ni cakacaka, tukuna na Turaga o Jisu vei iratou na tisaipeli, dou lako yani vuravura taucoko. Sa vakarau mai biuti iratou. Dou lako yani vuravura taucoko, dou vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na tamata kece ga era sa vakabauta, mera vakabulai, mera papitaisotaki, vakavulici ira. Ya ga na itukutuku vei iko na siga edaidai. Ke o mai dabe tiko e loma ni valenilotu oqo, nanuma o iko mai lotu tu ga, lesu tale, lotu tu ga, lesu tale. Turaga kei na marama, kua ni vakanuinuitaka na bula tawamudu ena yaco mai muri. Baleta ni iko vakanuinui tu ga mai na lotu, sega ni vakayacora tiko na ka e vinakata na Turaga vei iko, mo vakabula mai e dua na yalo vua na Kalou. Sa kila na cava? Eda sa bera tiko oqo na tamata lotu. Eda sa bera tiko. Sa voleka ni lesu mai na Turaga. O Setani sa cakacaka vakaukauwa tiko. Eda sa bera tiko oqo na isoqosoqo lewe ni lotu. Eda qai nanuma tiko meda qai yavala na isoqosoqo lotu. Qarauna tiko, sa bera tiko na nomu cakacaka o iko na siga edaidai. Tamata era sa gole tiko yani i eli, era sa lako i eli. Era sa vakarusai tiko mai na tamata. A cava na nomu itavi ena siga edaidai? Haleluya. Ni vosota na lesoni au se bera tiko ni tukuna vei kemuni. Au na lesoni tu mai na Jeremaia, wase 1, 4 ki na 10. E tu kina na vosa ni Kalou vei keda na yakavi edaidai, sega ni wilika, sa na sega ni wili vei keda. Au na tavale meu na tauri vakalalai tu ga mai vei keda na siga edaidai. Jeremaia na kena wase 1. Na tikina e 4 ki na tikina e 10. E vakatoka na ulutaga na yakavi nikua. We are the tools in God tool chest. We are the tools in God tool chest. O keda eda iyaya ni cakacaka ena nona kato ni cakacaka na Kalou. Ena ulutaga vei keda na yakavi edaidai. Eda kacivi mai taucoko na tamata, eda sa vakabulai na siga edaidai. Eda sega ni kacivi mai meda mai lotu tu ga. Eda kacivi mai e dua na inaki e kacivi keda mai kina na Kalou. E vakabulai iko mai na Kalou mai na vanua oqo, baleta ni dua na kena inaki o keda meda mai iyaya ni cakacaka ni veiqaravi vua na Kalou ena siga edaidai. Ena gauna o soli bula mai kina vua na Kalou, na noda tiko mai vuravura, eda tu ena veidukadukali, e titobu sara na noda bula ni valavala ca eda bula kina. Ena gauna o sa mai solia kina na nomu bula vua na Kalou, sa qai tekivu na Kalou me vakasavasavataki iko, qai siviraki iko vakavinaka, qai cakava o koya me vinaka na kemu irairai. Ni sa oti ya, sa qai vakadavori iko o koya ki na nona kato ni cakacaka. Ni o sa davo tiko ena kato ni cakacaka, e sa qai waraka tiko na nona kaci na Kalou vei iko me vakayagataki iko. Au kaya mada na siga edaidai, meda tara mada e dua na vale levu. Da tara e dua na vale levu. Na cava e vinakati kea? E vinakati kea na iyaya ni cakacaka. E dua na isoqosoqo lotu levu ni Kalou sa tiko na siga nidai. Sa vinakata na Kalou me vakayagataki iko na siga nidai. O iko mo dua na iyaya ni cakacaka ni Kalou ena siga nidai. Sa mai siviraki iko, sa vakavinakataki iko na Kalou, sa vakadavori iko tiko ena nona kato me waraka tiko na gauna donu mo na kacivi kina ki na cakacaka. E mai vakavulici na noda bula ni da lako mai vua na Kalou. E mai vakavulici me baleti, sega ni baleti iko, e sega ni baleti iko duadua ga na vosa ni Kalou. E baleti ira na tamata era se bera ni solia tu na nona bula, era se tiko vuravura ena siga nidai. Na vu ni nomu vakabulai, e sega ni vakabulai mai me baleti iko ga, sega. Mo nanuma iko ni au sa vakabulai vua na Kalou oqo, sa koya na ka oqo na ka au vinakata, sa solia mai vei au na Kalou. E sega ni o koya turaga kei na marama. Iko kacivi tiko mai mo mai vakabulai me baleta tiko na cakacaka ni Kalou. Vuqa na gauna. Ke o raica na Jeremaia wase 1 ya na tikina e 5. O keda da yaya digitaki mai na noda kau mai. Eda kau mai, digitaki mai. Mai vei ira na udolu era tu e vuravura na siga nidai, o qai pikitaki iko mai na Kalou vaqo, pikitaki iko mai ke, pikitaki iko mai ke. Ena tutu ni bula o bula kina, e sega ni via kila na Kalou ya. E sega ni via kila na Kalou na ka e kabita tu na yagomu. O koya e kila ga e rai na lomamu sara, e rai na loma sara ni tamata. E raica na Kalou qai kila ni o koya oqo, au kacivi koya meu tauri koya mai ke. Baleta ni o koya oqo ena rawa ni kauta na itukutuku vinaka vei ira na tamata era yali tu. E sega ni digitaka na Kalou na kemu irairai me kauti iko mai ki na nona isoqosoqo. Tukuna vaqo na Jeremaia, niu a bera ni buli iko ena kete, kau sa kilai iko. Veimatai ya. Se bera ni o buli ena kete, o koya sa kilai iko rawa tiko. Sa digitaki iko rawa tiko o koya mai loma, o iko mo na lako mai vuravura oqo. O iko na mai vakayagataki kina na cakacaka au sa vakarau meu lesi iko kina. Veitalia na nomu mai lako vakaveitalia, veitalia na ka taucoko me caka vei iko e vuravura oqo, kei na nomu lako vakaveitalia, nanuma tiko na nomu ikalawa ena veisiga taucoko sara, na Kalou sa digitaki iko oti mai. Ia ni ko sa bera ni sucu mai, kau sa vakatabui iko ka lesi iko mo nona parofita na veimatanitu. Sa digitaki iko, sa lesi iko ko koya mo mai parofita. Cava na ibalebale ni parofita? Mo dau mai kauta na itukutuku vinaka vei ira na tamata era sele tu e vuravura na siga nidai. Sa voleka ni lesu mai na Turaga, au sa kaya oti, eda sa bera tiko oqo na tamata lotu ena siga nidai. Na vu ni noda bera oqo, o keda eda nanumi keda tiko ga. Eda lako ga mai na veisiga tabu meda mai lotu. Ni suka ga na lotu ke, o lako i vale, lai davo tale tu vakavinaka. Biuta tu na ka taucoko e kau yani ke, o sega ni lai cakacakataka, o lai vakadavora tu ga i vale. Baci Siga Tabu, baci lesu tale mai. Mai lotu. Sa vaka ga o taleitaka tu ga na lotu, na lotu, na lotu, na lotu, lotu mai. Turaga kei na marama, e sega ni vinakata na Kalou mo mai lotu tu ga. O kacivi mai e dua na ka, tukuna na iVolatabu. Au sa kacivi iko ka lesi iko, o iko mo dua vei ira na parofita. Haleluya. Turaga kei na marama. Na noda itavi ya. Ni da sa tiko na loma ni toolbox oqo. Turaga kei na marama, ni sa via tara e dua na vale, era na vakayagataki na iyaya tiko na loma ni toolbox oqo. Tatara yani vaqo na Kalou. E tara mai o koya na itukituki. Tara mai na ituki na Kalou me vakayagataki. Me vako kina se me basuraka kina e dua na lalaga ni vale se cava e sega ni vinakati. Ena basuraki kina. Turaga kei na marama, e vuqa vei keda na siga nidai, e sa kacivi iko tiko na Kalou. Kacivi iko tiko na Kalou mo itukituki. Kacivi iko tiko na Kalou mo basuraki vuravura ena siga nidai. Kacivi iko tiko na Kalou mo cakava na nona cakacaka na siga nidai. O iko e dua na ituki. Cava na yaga ni tuki? Me vakota na lalaga ni vale, me tukia kina na ka e vinakati me lautuki. Ia turaga kei na marama, na vosa ni Kalou sa tu qo, mo kauta o iko, lai tukiraka ki na lomadra na tamata me ra vakabulai ena siga edaidai. Haleluya. Cava tale eda qai cakava tiko, turaga kei na marama? Sa tukuni vei Jeremaia. Sa tukuni vei Jeremaia me lako. Na ka e dau leqa tiko kina vei keda na tamata oqo na vakaulubale eda dau cakava. Turaga kei na marama, au sa tukuna oti, me yabaki ni cakacaka na yabaki oqo. 2017. 2017. Me yabaki ni cakacaka oqo. Turaga kei na marama, na gauna oqo mo sa guilecavi iko mada. Tovolea mada mo taura mada na ikalawa ni cakacaka vua na Kalou ena siga edaidai. Mo tu cake, o iko e dua na parofita, sa kacivi iko oti na Kalou. Mo cakava ka kauta na nona vosa vei ira na tamata kece ga me ra vakabulai. So beka na tukuna, e lailai na kaiviti era tiko i ke. Sega, e sega ni kaya na iVola Tabu me ra vakabulai ga o ira na kaiviti. Kaya tu na iVola Tabu, na tamata kece ga, kena ibalebale, ena vanua o veiqaravi kina ena siga edaidai, o iko e dua e kacivi iko na Kalou, o sa parofita ni vanua o tiko kina, me vakabulai o koya. Kauta yani na bula sa tiko vei iko mo wasea yani vei ira na tamata. Sega ni vinakata na Kalou me mai nomu tiko ga i ke. Na ka e wasei yani i ke, na ka ni veivakavulici, me da vakatavulici kina na tamata eda dabe mai ra qori ka da vakarorogo tiko mai. Eda vakatavulici, vuqa vei keda oqo sa kana tiko, sa kana, sa kana na vosa ni Kalou, sa mamau, sa lai sivia tale na vosa ni Kalou e tu ki na noda bula. Sa sivia na vosa ni Kalou, ni qai lako yani vaqo na vosa ni Kalou, sa tiko tale ga mai vei iko na vosa ni Kalou, mo sa baya tale ga kina na ka e lako yani vei iko. Baleta na cava? Ni sa sinai tu na vosa ni Kalou. Sa sega na vanua e laki soli kina. Sa sega na vanua me laki vakadewataka kina. O sa nanuma tiko ga o iko, na vosa ni Kalou oqo e nomu tiko ga o iko. Sega, i ke mo mai vakavulici kina. Ni o sa vuli, o na qai taura, ni o sa taura mo qai kauta vei ira na tamata me ra vakabulai kina na siga edaidai. Au sa tukuna oti vei kemuni. Ena mosi tiko eso na ka au na cavuta vei kemuni. Haleluya. Turaga kei na marama, ni o sa kania tiko na vosa ni Kalou ke, nanumi ira tale ga o ira se tu qo e vuravura. Sega ni kai Viti ga, o ira kece ga era tiko e Amerika oqo, me ra kania tale ga, wasea na vosa ni Kalou o mai kania tiko i ke ena siga nidai. Meda kauta tiko na itukutuku vinaka. Tikina e 7. Ia sa kaya vei au ko Jiova, mo kakua ni kaya, au sa gone ga. Qo na ulubale e dau caka mai vei keda. Sa vakarau meda mai vakatavulici, meda kauta na vosa ni Kalou. Qai vuqa vei keda eda dau tukuna, vakaulubale tiko, eda kaya tiko, sega, o yau se gone ga o yau. O yau, na gusuqu e berabera, au sega ni rawa ni vosa. O yau, au sega ni kila na vosa ni Kalou. Turaga kei na marama, o sega ni o kacivi vakaveitalia. O sega ni o kacivi vakaveitalia, o kacivi tiko o iko, baleta na Kalou e kilai iko. E kila vinaka na nomu bula na Kalou. O iko tiko vei iko na vuku, o qai vunitaka tiko ga na vuku. Tiko vei iko na ivunau, o qai vunitaka tiko ga na ivunau. Tiko vei iko na isolisoli ni Kalou e dodonu mo vakayacora, o qai vunitaka tiko ga iko na isolisoli ni Kalou. E vuqa vei keda oqo e dodonu, na isolisoli ni Kalou sa lako yani, veimasulaki ni tauvimate. E vuqa vei kemuni oqo e tu vei ira na isolisoli ni veimasulaki ni tauvimate. O qai vunitaka tiko ga, sega ni vinakata mo vakaraitaka. E vuqa vei kemuni oqo e tiko vei ira na isolisoli ni dau soli ka. O ni qai vunitaka tiko ga na isolisoli ni soli ka, o sega ni vinakata mo dodoka na ligamu. O vunitaka tiko ga, o nanuma tiko ga iko me nomu. Sega ni nomu. E nona na Kalou na ka kece e tiko vei iko. Haleluya. Na vu ni nomu sega ni kila tiko ga na ka e tiko vei iko, baleta ni sega tiko ga ni o dau vakayagataka. Na vu ni sega ni o kila tiko kina na isolisoli cava e tiko vei iko. Tovolea mada na tauvimate, dua sa tauvimate, lako lai masulaki koya, tarai koya ena yaca i Jisu. Sa solia mai o koya na kaukauwa vei iko mo vakayagataka me bula kina na tauvimate. Sa qai tu vei iko na lomalomarua. Sa qai tu vei iko na rere. Sa qai tu vei iko na vakaulubale. Vaka e kaya Jeremaia ni, siga edaidai. Turaga, kemuni na Kalou, o yau se gone ga. Au sega ni kila na vosa. Haleluya. Na vosa sa solia tu na Kalou vei iko. O iko mo taura ga na ikalawa mo lako vakayacora na ka e vinakata na Kalou vei iko. Ni o sa vakayacora ena qai cakacaka mana kina na Kalou. Kevaka o na waraka tiko na cakacaka mana, mo mai dabe tiko ga e valenilotu, lesu tale, dabe tiko ga, lesu tale, ena sega ni rawa ni soli vei iko na cakacaka mana. Tu cake, vakayacora, ena qai basika kina vei iko na mana ni Kalou. So vei kemuni qo, tu vei ira isolisoli ni soli ka. Haleluya. O ni qai bese na soli, o ni qai via tawana tu ga na nomuni taga me sinai tiko. Turaga kei na marama, na levu ga ni ka o tawana na nomu taga, ena basika na taga kabasu. Ena lako laivi. O na nanuma mo maroroya vakalevu, lai bini na baqe. Kania na sarasara mai na baqe na nomu ilavo. Baleta na cava? E dodonu mo mai solia i ke na ka e nona na Turaga. Me yaga kina na nona cakacaka. Me ra talai kina o ira oqo, me ra lai vakatuvani yalo vei ira na tamata. Me ra wasei vei ira na dravudravua. O qai sega ni cakava tiko vaka kina. O qai nanuma tiko ga o iko, ya na noqu taudua ga. Sega, sega ni nomu. O iko e kacivi iko mai na Kalou, qai mai vakarautaki iko o koya. Qai solia vei iko na isolisoli oqo mo kauta. Ia ni o sega ni vakayagataka tiko, turaga kei na marama, ena kau tani tale vei iko na isolisoli oqo. Haleluya. Ena sega ni balavu na ivunau oqo. Au na vakalekalekataka ga vei kemuni ena siga edaidai. Au vinakata tale ga meu tukuna vei kemuni na dina ni ka taucoko e cakava na Kalou vei kemuni. Sa kacivi kemuni na Kalou. O koya ena vakarautaka vei kemuni na ka taucoko. Kacivi kemuni, ena vakarautaka na ka taucoko. Baleta ni Kalou sa siviraki iko oti, sa vakatawani iko tiko ki na nona kato ni cakacaka, me yacova ni sa tarai iko mai, qai lesi iko ki na cakacaka mo lako kina. Vuqa na gauna siga edaidai, vaka e cakava na tamata ni Kalou oqo o Jeremaia. Ni sa lako yani o koya na Kalou me tarai koya, tauri koya mai nona kato. Sa tauri koya mai nona kato. Qai rai cake mai o Jeremaia, qai tukuna vua na Kalou, kemuni na Kalou, o yau se gone. Sa kila na ka o Jeremaia na cava e vinakata na Kalou vua. E solia mai kina e ulubale. E vuqa vei keda oqo eda sa tiko na loma ni, keda taucoko oqo, eda biu kece na loma ni kato oqo. So na gauna e tatara yani vaqo na Kalou, sa raica iko na liga ni Kalou ni sa lako mai, sa vosa tiko na Kalou e lomamu mo cakava oqo, o iko qai toso vakatikitiki. O qai vakatikitikitaka na liga ni Kalou. Me toso na liga ni Kalou, sa na qai me tara tale e dua. Na Kalou sega ni cakava vakaveitalia e dua na ka. Ke sa tarai iko, sa kacivi iko mai, sa biuti iko mai tuba, sa kila tiko na ka kece e tiko vua na Kalou ena vakarau me solia vei iko. Ia ni o sa sivita o iko na liga ni Kalou, koya na ka taucoko e vakarautaka tu na Kalou me nomu ena siga edaidai, ena loma ni yabaki oqo sa calata, ena sega ni dua na kalougata o na yacova, o na rawata ena loma ni yabaki oqo. Baleta o koya e tu vua na lewa, tu vua na ka taucoko. Kalou e sega ni vinakata na talaidredre. Sega ni vinakata na Kalou me da talaidredre. Vinakata na Kalou me ka tukuna e dua na ka me vakayacori sara. Loma ni yabaki oqo sa tukuna oqo na yabaki ni cakacaka. Kakua ni da mai dabe tiko ga ena loma ni valenilotu. Kakua ni o mai lotu tiko ga. Tovolea mo dabe i valenilotu qo, veiraiyaki mada, e sa na qo, rai e sa na qo. Na cava e yaco? E lala tiko na idabedabe e sa na qo, lala tiko na idabedabe e sa na ya. O cei mo beitaka kina? Mo beitaka na italatala me rau cakava tiko na cakacaka vei keda na isoqosoqo lewe ni lotu. O iko sa vakabulai mai, o sa kacivi ki na cakacaka mo vakayacora na siga edaidai. Na tamata ni Kalou era digitaka, digitaki ira na Kalou me ra liutaki keda na isoqosoqo lewe ni lotu. Ia na cakacaka me baleta na loma ni soqosoqo lewe ni lotu e kacivi iko kina, o iko dabe tiko na loma ni valenilotu oqo ena siga edaidai. Kakua ni dua vei kemuni me kaya tiko ni sega ni kacivi koya na Kalou. Na Kalou e kacivi iko mai. Na vu ni nomu tiko vei iko na icegu ni bula edaidai, baleta na kaci ni Kalou e tiko vei iko me na vakayagataki iko ena dua na gauna. Kevaka me a sega na kaci ni Kalou e tiko vei iko, O iko sa sega ni mai dabe tiko i ke. Sa dua tani na vanua o tiko kina. O sa tiko beka ena ibulubulu ena siga edaidai. Ia na vu ni nomu mai dabe tiko na siga edaidai, baleta na liga ni Kalou kei na domo ni Kalou sa tiko vei iko na siga edaidai. Tovolea mo activate-taka mada. Activate-taka mada na ka sa tiko e lomamu qori. Taroga na Kalou, dabe e mata ni Kalou, tukuna, Turaga, na cava ko ni na vakayagataki au kina? Vakayacora vakakina na loma ni yabaki oqo me dua tani na yabaki, me yabaki ni cakacaka, mo kilai iko mada na siga edaidai. Haleluya. Mo kilai iko mada na cava e kacivi iko mai kina na Kalou. Na cava e kauti iko mai kina, sega ni kauti ka mai ya. Sega ni kauti ka mai ya. Qai tarai iko mai na Kalou, qai kauti iko mai. Baleta e dua na kaci cecere sa tiko qori vei iko. E tiko ki na nomu bula ena siga levu sara ga oqo. Sa kila tiko o iko na cava e kacivi iko mai kina na Kalou, ka vakabulai iko tu mai kina na siga nidai. E vuqa vei keda oqo e dodonu me sa oti yani na nona bula. Era dau tukuni yalotaka e vuqa. Era dau tukuni yalotaka na leqa lelevu e dau yacovi ira. Voleka sara ga me ra mate. Sa kila na cava? Ya na vuli. Ni sa yaco vei iko e dua na ka, o sa kila tiko na cava e vinakata na Kalou vei iko, o qai vakanuia tu ga, o qai vunitaka tu kina, qarauna tiko na nomu bula. Ena vakavulici iko mada na Kalou, ena qiqiraki iko mada na Kalou, mo rawa ni o kila na cava e kacivi iko tiko kina na Kalou ena siga nidai. Turaga kei na marama, au kaya tiko vei keda, da sa bera tiko na tamata lotu ena siga nidai. Na Gone Turaga o Jisu sa voleka ni lesu mai. Sa raica mai o koya na vuravura, se raica na vuravura, se bini ga kina na dukadukali. Se levu ga na tamata era sega ni lotu. O Setani sa cakacaka vakaukauwa tiko, sa kauti ira laivi tiko vakalevu, vuqa na tamata. Ia o keda, eda mai dabe tiko ga loma ni valenilotu oqo ena veisiga tabu taucoko. O dabe tiko i ke, o mai vakarorogo tiko, oti o lesu tale. O lesu ya, bau yavalata tu na yalomu e dua na tamata tiko voleka tiko, sega ni lotu, sega ni qarava tiko na Kalou. Ena must ga na yavalata tiko na yalomu. Sega ni rawa ni sega. E cava o sa cakava kina? Au tukuna kina vei keda na siga nidai, na ivunau taucoko lako mai na bogi, e sa noda taucoko na ka e solia mai na Kalou. Ia a cava e nomu o iko, o solia lesu vua na Kalou? Sega tale ni dua na ka e vinakata na Kalou. E vinakata ga na Kalou e daidai, o iko ga mo vakalesuya e dua na yalo vua na Kalou na siga nidai. Ya ga na ka e vinakata na Kalou vei iko na siga nidai. Kevaka o se sega ni o kila tiko iko, turaga kei na marama, vakasaqara e dua na yalo ena loma ni yabaki oqo, mo kauta lesu mai vua na Kalou. Baleta na ka kece, na lotu e sega na kena icocovi mai lomalagi. Sa kila na lotu veisiga tabu mai cakava tiko, o lotu mai lotu lesu tale, lako mai lotu lesu tale. Sega ni dua na kena icocovi mai lomalagi. Me tukuni kina, qo na icocovi ni nona lotu na turaga qo se marama qo, nona lako tu mai valenilotu ena veisiga. Sega ni dua na kena icocovi. Ke cava na kena yaga na nomu mai lotu tiko, sega ni rawata, sega ni talai rawarawa vua na Kalou. Sa kila na ka e vinakata na Kalou. Kaya na iVola Tabu, ena marau reki kina o lomalagi ni dua na tamata e lesu vua na Kalou. E dua bau ga na yalo o vakalesuya vua na Kalou, e marau kina o lomalagi. Ni o lako yani lomalagi, ena soli tale ga vei iko na isala mai lomalagi. Ni o sa vakalesuya e dua na yalo vua na Kalou. Turaga kei na marama, dau tukuna vei keimami o tamai Simi, Simone Levu. Tukuna o koya, ni dua na yalo o sa vakalesuya vua na Kalou, e dau tukuna o koya, na qiri kava caka tu na vatawase, e caka mai lomalagi. Haleluya. Ra qiri kava na agilosi mai lomalagi ni dua na yalo e sa vakalesui mai vua na Kalou. A cava na icocovi ni nomu mai lotu tiko na veisiga taucoko, veisiga tabu mai lotu? Sa vinaka na lotu. Sa vinaka. Au sega ni tukuna ni ca, e vinaka na lotu. Ia taroga mada, e dua na icocovi na soli kina vei iko mai lomalagi? Dravu sa kulukulu. Sega ni dua na icocovi e soli vei iko mai lomalagi. E dua ga na icocovi. E levu veimataqali icocovi. E dua na icocovi vinakata na Kalou vei keda na iwasewase ni lotu oqo. Na isoqosoqo lotu mai na New Horizon vata kei na isoqosoqo lotu ena New Hope. Na tamata me vakalesui mai vua na Kalou. Ni o koya ga oqo, tukuna na iVolatabu, era na reki marau kina o lomalagi. Kena ikarua, o na qai lai taura na nomu isala ni sa yaco yani na Turaga o Jisu. Ena laki vakaisalataki iko na Turaga o Jisu. Ena tukuni vei iko na vosa oqo, tamata gumatua ena cakacaka. Au sa solia vei iko na isala mo vakaisala kina. Turaga kei na marama, me kakua ni ka ni rarawa vei iko. Ni o lako yani e lomalagi, o qai laki duri wale tu ga vaqo, qai sega ni dua na isala o kacivi mai kina mo vakaisalataki kina. A cava o na cakava? O na madua ena siga edaidai. Turaga kei na marama, meu tinia na ivunau oqo ena siga levu edaidai. Rawa ni vunau vabalavu. Sa rauti keda ga na siga levu edaidai. Sa rauti keda ga oqo. Meu tinia ga. Ena Maciu na kena wase 25 na tikina e 30. Meu tinia kina, turaga kei na marama, na siga edaidai. Sa solia na Kalou na taledi vua e lewe tolu. Turaga kei na marama, na Kalou sa solia oti na taledi vei iko ena gauna sara ga oqo. Sa tiko e ligamu oqori na taledi. Taledi oqori mo vakayagataka na loma ni yabaki oqo. Me tawa na idabedabe era tiko na noda veivalenilotu. Me kakua ni lala. Sa soli vei iratou na turaga e tolu na taledi. Da kila na italanoa oqo. E lewe rua rau sa qai lai cakacakataka na taledi. Rau rawata tale mai kina e vica. Ka vinakata tiko na Kalou oqo me laki cakacakataki na taledi. Ka vinakata na Kalou oqo, kakua ni lai vakamocera tiko na taledi oqori, mo cakacakataka na siga edaidai. Qo na yabaki ni cakacaka na yabaki oqo, 2017. Era vakabulai mai na yalo, me vakalevu, vakavataki na wili ni tamata e tiko loma ni valenilotu oqo ena siga edaidai. Kaya na iVolatabu, ni rau sa lako mai na lewe rua, sa soli vei rau na nodrau icocovi. Sa vakavinavinakataki na cakacaka rau vakayacora. E muri sa qai yabe tu mai vakavinaka. O koya e yabe tu mai, lagasere tu mai o koya, rikarika tiko mai na lako mai, sa nanuma tu o koya. O koya na nona turaga ya, o koya ena lomani koya, ena solia tale ga vua na ka e vinakata. Haleluya. Lako yani o koya na marau, lako yani, yaco yani vei koya na turaga oqo, sa qai tarogi yani vua. E vei na nomu iwasewase? Sa qai tukuna mai na turaga oqo, Turaga, au sa lai buluta tu na nomu taledi. So vei keda qo e siga edaidai, o na baci bulubulu tiko na 2017. O na baci buluta tiko na taledi soli vei iko na yabaki qo. Turaga kei na marama, na Kalou e raica tiko mai vei na vanua o lai buluta kina na taledi qori. Na cava o sega ni o cakacakataka na taledi qori? Sa qai matai ni siga nikua. O sega ni kila de o sa bulubulu oti mai. De o sa buluta oti mai na taledi e soli tiko vei iko na siga edaidai. Mo sa baci vakalesui mai mo kaya vaqo, e au, na ka ga au cakava mai na yabaki sa oti, au na cakava tale na loma ni yabaki qo. Au vakawelewele tu mai na yabaki sa oti, au na vakawelewele tale ga na yabaki qo. Au tiko mai vale ena dua na siga. Au dau masu tiko vaqo, Turaga, au vakavinavinakataka qo na ka kece mai na loma ni yabaki sa oti, ka kece vakayacora. Vata kei na ka se tu mai liu qo, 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 tukuna vua. Sa kila na cava qai tukuna vei au na Turaga. E tukuna vei au na Kalou, kakua tale ni o cavuta vakadua mai na ka ena siga nanoa, sa oti yani, guilecava vakadua. Au sa guilecava na nomu ivalavala ca, na cava tale au sa kauta tiko mai kina? E vakacava na siga ni mataka, Turaga? Na siga ni mataka sega ni nomu. Kakua ni o tukuna mai vei au baleta na siga ni mataka, baleta ya sega ni nomu. Na cava ga qai noqu, Turaga? Na nomu ga o iko na siga sara ga o bula tiko kina qori. Turaga kei na marama, ke o sa baci lai bulu taledi tiko na siga edaidai, Tukuni mai na ituku ni yalo, sa baci buluta na tuku ni yalo nikua, sa kua mada. E tukuni vaqo me lai wasea na itukutuku vinaka me ra vakabulai mai kina o ira era tiko mai tautuba. O lai buluta tu ya, o sega ni vinakata mo cakava. Sa rogoca na ka e qai tukuni vua na tamata qo. Da wilika mada. Maciu 25. Kei na 30. Me kakua ni tau vei iko na vosa qo. Baci yabaki mai qo, me sa baci oti na yabaki qo. Sa baci lako mai na itukutuku me baleta na, ko lai vakananuma lesu mai iko na ka sa oti mai na 12 na vula. Sa guilecava, guilecava taucoko na ka sa oti. Kakua tale ni kauta lesu mai vei iko na ka sa oti, baleta ya sa oti. Kakua lai nanuma o iko na siga ni mataka, sega ni nomu, na nomu sara ga o iko, na gauna sara ga o bula tu kina qo. O vakayacora kina e dua na ka. Sa rogoca na ka qai tukuni vua na turaga qo. E tukuni vua, ia na tamata tawa yago oqo, dou biuti koya ki na butobuto e tautuba, ena dau tagi kina ka vosa quraqurubati. Turaga kei na marama, kakua ni o nuinuitaka tiko na bula eke, qai sega ni o cakava na ka e vinakata na Kalou vei iko. O na mate o iko, e nanuma iko na rawata na bula tawamudu. Ni o na lako yani kea, sa waraki iko tu mai na Kalou, ena qai tauca vei iko na vosa oqo. Tamata tawa yaga oqo, dou vesuki koya, dou vesuki koya, dou biuti koya yani vakatikitiki. Baleta na cava? Turaga kei na marama, ni o a talaidredre, o qai lai vunia na taledi e tiko qori vei iko. Ni vakasausau mada. Au raica tiko vaka o ni matacudrucudru tiko mai vei au. Au sega ni via ketaka ya, dau tukuni mai neitou, sega ni via ketaka. Dau tukuni mai Kadavu. Raica. Emeni wadu. Kalou ga me levu duadua ga na Kalou. Me wadu ga na Kalou. Haleluya. Ke o sa kila o iko ni sa wadu na Kalou sa ka levu, tu cake, talairawarawa ga ena nona vosa. Kevaka o vinakata mo sotava na veivakalougatataki e loma ni yabaki oqo, tu cake, vakayacora na nona vosa. Kevaka o vinakata mo tamata bula vinaka ena loma ni yabaki oqo, tu cake ga, vakayacora na nona vosa. Kakua ni o mai lotu tiko ga. A, meu sa tukuna ga vei kemuni. E tabu na lotu tu ga. Na Kalou e vinakati iko tiko, ke o tiko e loma ni valenilotu ga ena siga edaidai, meu tukuna vei iko, na Kalou e vinakata o iko mo vakabula e dua na yalo ena loma ni yabaki oqo. Qo na itukutuku vei kemudou taucoko na tiko e loma ni valenilotu qo. Sa sega ni rawa me cakava taudua tiko ga o talatala na veivakabulai. Sega ni rawa. Sega ni rawa ni cakava taudua tiko ga o vukevuke ni talatala. Turaga kei na marama, sa kacivi keda taucoko tiko na isoqosoqo lewe ni lotu meda tu cake, meda lako yani, meda vakalotutaki ira tamata era sega ni lotu ena siga edaidai. Sa kila ni o sega ni rawata e dua na bula, lesu mai vua na Kalou, na Kalou ena lai tarogi iko kina. So na gauna eda veivosakitaka tiko na ka mai lomalagi, eda nanuma ga ni ka ni veiwali tu ga. Eda nanuma tu ga ni ka ni veitalanoa tu ga. Turaga kei na marama, e ka dina taucoko na ka e vunautaka tiko na Kalou vei keda. Na ka dina taucoko e tu i ke. Tu i ke. Eda sa wilika tiko na veigauna taucoko. E ka dina taucoko. E sega ni dua e italanoa wale tu ga. E sega ni dua na ka e buli wale tu ga. Vua na Kalou e ka dina na ka taucoko. E tu ki na nona vosa oqo, e ka dina taucoko. Kevaka tukuna na iVola Tabu ni o na sega ni vakaisalataki, o na sega dina ga ni vakaisalataki. Turaga kei na marama, cava e nomu ena siga edaidai? Cava e nomu ena yakavi nikua? Sa vakarau meda veitalatala, meda lesu na Horizon. Keitou tiko mai na tiko i ke, au sa na gole yani i Viti. Sa na gauna dau vakalesuya tale mai na Kalou vei keda. Eda mai raica tale na vanua wasea kina na itukutuku. kila. E tukutuku ni tukuna iVolatabu na nona vosa e sega ni tale wale. Ena lako ena laki cakacaka. Ia na dua na siga, tukuna na Turaga o Jisu, au na lesu tale mai. Au na lesu tale mai. Lesu mai na Turaga o Jisu, ena via mai raica na cava eda sa cakava na tamata. Ena via mai kila o koya na cava o sa cakava. E via raica o koya na cava o sa cakava. Turaga kei na marama, kevaka eda sega ni vakaraitaka vakadodonu vua na Kalou na ka e vinakata o koya, eda maumau wale na noda qaravi koya tiko na siga edaidai. Turaga kei na marama, au sa tukuna oti vei keda, sa kacivi keda na Kalou ki na dua na cakacaka bibi duadua ya, me ra vakalesui mai na yalo vua na Kalou ena siga edaidai. Ni sa oti na nomu cakacaka, sa oti na veika taucoko o vakayacora tiko e vuravura nikua, ena sega rawa ni guilecavi iko na Kalou. Ena qai tauri iko mai. Ni o sa takali ena vuravura oqo, sa na qai tauri iko na Kalou, qai vakalesui iko tale ki na nona kato ni cakacaka. Qai sogota na kato ni cakacaka, qai cavuta kina na vosa oqo: Tamata dina, tamata kalougata, tamata dina. Au sa lesi iko ki na bula tawamudu ena siga edaidai. Turaga kei na marama, na Kalou e kacivi iko tiko na siga edaidai. Kalou sa biuta tiko oqori lomamu e dua na taledi, e dua na isolisoli e tiko oqori vei iko, na cava o sega ni o vakayagataka tiko kina? O iko e dua beka o rawa ni wasea na vosa ni Kalou vua na tamata. O iko e dua na dauveivakamaiyautaki, tiko vei iko na isolisoli ya. O iko e dua dauveivakabulai, o iko e dua dauveivakalesui, vakalesuya na yalo vua na Kalou, e tiko vei iko. Keda taucoko na tiko e loma ni vale oqo, sa kacivi keda tiko kina na Kalou. Sa solia oti vei iko na Kalou ena loma ni taledi oqo, ena loma ni yabaki oqo. Turaga kei na marama, vakayagataka na taledi oqo ena loma ni yabaki oqo. Kakua ni lai oti mai na yabaki vou, na yabaki oqo, o lai tu mai kea, na qai tarogi vei iko, o qai tukuna mai, o yau se sega ni dua na ka au cakava kina. So na gauna tu na vanua sa ra tu kina na tauvimate, o raica tu ga o iko. So na gauna sa lomalomarua, sa kaya tu me masulaki koya se kua. Turaga kei na marama, vakayacora, ke sa lako mai e lomamu, sa tukuna mai, masulaki koya, na Kalou sara ga sa kacivi iko tiko mo masulaki koya. Sa kila ni rawa ni lai mate na tamata ya, ena tarogi kina o iko, na cava niu sa tukuna ki na yalomu? Na Kalou e vosa ina yaloda oqo. E sega ni vosa ina daligamu, mo rogoca tiko, baleta sa rui levu na tata mosamosa, na tavosa era bini tiko vuravura oqo me lako mai daligamu. O koya e vosa ga na vanua e vakarorogo lo tiko mai kina, mai loma oqo. Ke sa tukuni vei iko mo masulaka oqo, kua tale wawa, masulaki koya. Ena mate o koya, ena sega ni rawata na bula, o iko na tarogi kina. Kevaka e dodonu mo dau vunau, vunautaka na vosa ni Kalou. Ni o sa vunautaka na vosa ni Kalou, era na vakabulai kina na tamata. Ia ni sega ni o cakava tiko vaka kina, era lako tiko na tamata i eli, o iko e dua o na lai tarogi kina mai lomalagi. Na cava sega ni o vakayacora kina oqo? Au a digitaki iko, au a tukuna vei iko mo vunautaka na vosa ni Kalou. O qai lai vunitaki iko tiko ga, sega ni via vakayacora. Sa raici ira oqo, era sa lako tiko i eli, o ira oqo era lako i eli. Kevaka mo a vunautaka na vosa ni Kalou na siga ya, era vakabulai o ira oqo. Aleluya. E tu na isolisoli era sa bini tu qori vei iko. Kakua ni o tukuna ena siga edaidai, mo tukuna lesu vua na Kalou, Turaga, o yau se gone lailai, o yau se sega ni kila na vosa. Tukuna na iVolatabu, Jeremaia, o yau na vosa e vukumu. Ka kece o cakava na Kalou ena vosa kina. Ni o tukuni yalo vua e dua, na Kalou ena vosa vei iko, mo solia na vosa vei iko, mo vakayacora me vaka kina. Turaga kei na marama, na ka ga au tataunaka vei keda na siga edaidai, se bera niu tinia na ivunau oqo. Vakayacora na ka e vinakata na Kalou vei iko. O na lai tu na mata ni Kalou. Kakua ni o qai lai veivutunitaki iko kina ni o raici ira na tamata era sa lako i eli. Baleta o iko e dua dodonu mo vakabula e vica na yalo era lako tiko i eli oqo, qai sega ni o cakava vaka kina. Na tarogi iko kina na Kalou ena siga mai muri. Haleluya. Vakataki iratou meu tinia kina na siga nidai. Iratou na soli vei iratou na taledi ya. E rua rau vakayacora vaka kina. Tukuna na Kalou vei rau, rau lako ki na bula tawamudu. Au sa solia vei kemudrau. Ia e dua ka vunitaka, qai nanuma o koya, ena marautaki koya kina na nona turaga. Ia na turaga oqo e sega ni kauwaitaka o koya na ilavo e solia vei kaya me lai cakacakataka kina. Na ka ga e kauwaitaka, na yalo e lai caka kina na cakacaka. Ko solia na ilavo oqo me lai caka kina. Turaga kei na marama, na Kalou e kila tiko na yalomu na siga edaidai. Raica basikata na Kalou na veika taucoko, e sega ni dua na ka e vunitaki. Ena tarogi iko lesu tale kina na Kalou na siga nikua, dabe tiko kina i ke, o rogoca tiko na vosa ni Kalou. Kaya na iVolatabu, na talevi lesu tale na nomu bula. E biu mai dua na sulu vulavula levu mai muri. Ka tukuna na iVolatabu, tukuna na Kalou, ke o lai via veiba i kea, sa sega na vanua ni veiba i kea. Ena qai talevi lesu tale na nomu bula. Vakacava na siga oqo? Vakacava na siga oqo? Vakacava na siga oqo? Na qai lai solia tiko na ulubale, Turaga, o yau dau masu. Au dau masu ena yacamuni, au vakabulai ira na tauvimate. Tukuna mai na Kalou, lako tani ki dakuqu. Iko na tamata ivalavala ca. Turaga kei na marama, na bula tawamudu e sega ni tiko vei na italatala, sega ni tiko vakadua, e tiko sara ga qori vei iko na bula tawamudu. Ke o via rawata na bula tawamudu, e rawarawa sara na kena gaunisala. Talairawarawa ga ena vosa ni Kalou. Ka vakayacora na ka taucoko vinakata na Kalou. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Qai kerei koya tiko na qase mai Horizon. Mai tinia tiko na soqoni qo vei keda na yakavi edaidai. Amen. Praise the Lord. Na ivunau oqo eda dau tiko vakanomodi ga kina. Baleta ni tukuni vei keda e dua na ka e dodonu meda cakava. Nikua. Haleluya. Sa vosa sara ga vei keda na Turaga. Vakananumi keda ena vuku ni noda itavi e tu. Meda kila na veiyabaki, na veitabagauna, na veitabayabaki. Me vaka na veisau ni yabaki oqo, na veiyabaki ya na loloma ni Kalou ki vei keda. Na isolisoli loloma ni Kalou vei iko. Praise the Lord. Solia o koya vei iko, solia tale ga vei iko o koya na kena bula. Me vaka na ivunau da rogoca tiko nikua, vakaiyaragitaki keda. Lako tiko na ivunau nikua, au vakananuma tiko na vosa oqo, na noda italatala, na ivakatawa, o koya na sega ni rawa ni vakasucuma na sipi. Na sipi ga e vakasucuma na sipi. Se vakaevei? Qo na vanua eda sa mai vakaiyaragitaki kina, da mai vakaiukuukutaki, me cava? Me rawa ni da lako yani. Na imatai ni ka oqo, na tamata me ra bula, me ra bula vua na Kalou. Sa vinaka na mai marautaka tiko na Turaga. Na noda mai qaravi koya na kena ivukivuki, na kena irairai, na kena veimataqali taucoko. Praise the Lord. E vinaka ya. Uasivi sara o iko, dua na yalo mo lai tubera, mo kauta mai vua na Turaga. Tukuna na Kalou vei Jeremaia, ni se bera ni o kunekunetaki, au sa cava? Kilai iko, au sa digitaki iko. Qai vakaiyaragitaki keda. Rogoca vakavinaka oqo. Na veivakaiyaragitaki taucoko e veivakaiyaragitaki kina na Kalou na noda bula, me baleta taumada na inaki e kacivi keda tiko kina o koya. Rogoca ya. Na ikarua ni nona, na karua ni inaki, ya koya na osooso, na veiqaravi koya da sasaga tiko kina, meda bula kina na veisiga. E? Na imatai ni inaki, ka inaki bibi, e a sa i koya na nomu cakava na kaci se na inaki ni Kalou me baleta na noda bula. Praise the Lord. Ia nikua sa ra da vakavinavinakataka na Turaga na veivakaiyaragitaki, na yalo ni dau solisoli, na yalo ni dau loloma, na noda yalo dina, na noda yalovinaka. Kila na isolisoli taucoko oqo e lako mai vua na Kalou. Praise the Lord. Nikua sa da kauta yani na vanua ni veiqaravi, da lai veiqaravi kina. Se vakaevei? E sega ni ca, e vinaka. Io, rogoca vakavinaka. O vuravura mada ga ena sega ni rawa ni sauma rawa na veivakayaragitaki ni Kalou oqo, ko da sa vagolea tiko. Hallelujah. Noda vanua ni cakacaka, vei ira na noda qase ko da lai qarava. Praise the Lord. Na veivakayaragitaki oqo e veivakayaragitaki kina na Kalou. Saumi iko tiko na qase, 500 beka na dola se 1000 dua na macawa. Rogoca vakavinaka, ena sega ga ni na sauma rawa na veivakayaragitaki ya, baleta na veivakayaragitaki ya e veivakayaragitaki tiko kina na Kalou. Na Kalou duadua ga ena rawa ni sauma vakataki koya. Ena qai sauma ga ni o sa lako yani kea. Ena qai lai saumi dina i kea na noda yalodina, na noda yalovinaka, na noda yalololoma, na noda yalo dausolisoli. Praise the Lord. Amen. Cakava mada vua na Kalou. Kua ni da lai cakava sara e liu vua na noda qase, qai muri tiko vua na Kalou, e? Se na noda vanua ni cakacaka, so vei keda na draiva tiko, na Uber, na Lyft, na cava so, e? Hallelujah, na veikabani ni bisinisi tu qori. Era sa lai benefit tiko baleta na cava? Na veivakayaragitaki ni Kalou. E veivakayaragitaki tu kina ki vei keda na tamata vakabauta edaidai. Rogoca vakavinaka. Veivakayaragitaki ya na sega ni ra sauma rawa o ira. Sa ra lai benefit tiko kina. Praise the Lord. Amen. Veivakayaragitaki ya, veivakayaragitaki kina na Kalou na noda bula, baleta na Kalou duadua ga na rawa ni qai sauma vakataki koya. Baleta sa rui solisoli vinaka, solisoli cecere, solisoli lagilagi, sa dodonu kina me kua na ulubale na yakavi edaidai na loma ni yabaki vou oqo. Eda sa vakananumi, dua mada ga na yalo. Vakavinavinaka, talatala, sa ituvatuva ni noda vula oqo meda lolo, masu taucoko. Sa kacivaka tiko mai cake na vula o January oqo, da na lolo taucoko. Hallelujah. Lolo na masu me caka tiko oqo. Oqo dua na gauna vinaka. Praise the Lord. Nomu lolo masu oqo, lolo vaka mada ga e dua na yalo me bula vua na Turaga. Na Kalou ga e kau tiko mai Amerika. Kevaka mai kaya na Kalou, sa rauta ga i kea, na sega, veitalia ka levu nomu tagi tiko mai Viti, o na sega ni lako mai. Sa kau tiko mai kea na Kalou, sa mai tiko na vanua veicodrokadroka oqo, me vakavunautaki tiko vei keda. Nanuma na ka o rawa ni o cakava tale ki na nona cakacaka ena yakavi edaidai. Se gauna cava sara ko se vakamarautaki lomalagi kina. Sega wale ga ena vakavinavinaka na yalo me bula vua na Turaga. Amen. Kerei kemudou na matasere mo dou gole cake mai ena yakavi edaidai. Na Kalou e dau vica tu na ivalavala ni nona vosa vei keda. Dua, ena vosa ga vaka da rogoca oqo na ivunau. Kevaka mo rogoca ga o sa talairawarawa kina, na Kalou ena vukei iko. Ia na dua tale na gaunisala e rawa ni dau vosa tale ga vei keda na Turaga, draki ni bula eda dau lako curuma. Se sega ga ni da veisau, so tale na draki kaukauwa ena dau qai yaco mai. Me gaunisala tiko ga ni nona saga na Kalou meda rogoca, meda cakava na ka e vinakata o koya vei keda. Au vakacavuta taucoko ya baleta ni se rogo malumu ga na domo ni Kalou vei keda edaidai, sa rawa ni da talairawarawa kina meda mai kaya, Turaga, o yau oqo, na loma ni yabaki oqo, vakayagataka na noqu bula. Haleluya. Me na rokovi, me na dokai na yacamuni. Da tu cake vata na yakavi edaidai, dola vei keda na icabocabo ni soro. Kevaka o kila ni vosa vei iko na Turaga, lako cake mai. Au kila ni sa dede na noda tiko ena vale ni Kalou. Haleluya. Sega ga ni kauta laivi rawa na dina ya ni Kalou e vosa vei keda na yakavi nikua. Jeremaia, au sa digitaki iko, au sa kacivi iko. Ena yaca i Jeremaia tiko ya, biuta kina na yacamu ni Kalou e kacivi iko, digitaki iko, lumuti iko, vakaiukuukutaki iko, solia vei iko na taledi, solia vei iko na isolisoli e yaga ki na nona cakacaka. Kila na cava? Na yalo ga mera bula vua na Turaga. Loma ni vula oqo, lolo, masu, haleluya. Masulaka mada ga e dua na wekamu. Sa oti ya, toro sara na talevoni, qiriti koya. Se sasaga ina nona vale, volia e dua na ka. Haleluya. Me qai kaono ni vula ni loma ni yabaki qo, sa vakatawana e dua na idabedabe na loma ni valenilotu qo. Vaka tale ga kina mai New Horizon ena yakavi edaidai. Haleluya. Iko kila na vanua era dau sinai kina na luve i Viti. Se vei ga na veimatatamata cava ga. Haleluya. Na sitoa beka, sitoa beka ni Asia na yakavi edaidai. Walmart beka. Vei na vanua era dau volivoli kina. Lako yani kina. Masu, lolo, na Kalou ena vagolea mai vei iko e dua na yalo. Yalo vinaka sara, lako mada ga mai. Da mai vakacacabo vua na Turaga, mai kerea tale ga vua na Turaga na nona veivuke. Na Kalou, au gadreva na nomuni veivuke. Au sa vinakata dina Turaga na loma ni yabaki oqo me bau dua se rua na yalo. Aleluya. Au tuberi ira ki vei kemuni. Laga tiko vei keda na se Brother Simi ena yakavi ni dalo vei keda na icabocabo ni soro. Aleluya, aleluya. Io, au kaya io, io, io. Dola vei keda na icabocabo ni soro ena yakavi edaidai. Aleluya, aleluya, aleluya. Au kaya io, Turaga, au kaya io, io, io. Au kaya io, au kaya io, io, io. Aleluya. Au kaya io, io, io. Au kaya io, Turaga, au kaya io, Turaga, au kaya io, io, io. I'll say yes, Lord. I'll say yes, yes. Aleluya, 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 aleluya. O, vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, yes, Lord. I say yes, yes, Lord. I say yes, Lord. Hallelujah. I say yes, Lord. I say yes, yes, Lord. Au kaya io. Au kaya io, io. Au kaya io, io, io. Au kaya io, Turaga. Au kaya io, Turaga. Au kaya io. Io. Au kaya io. Au kaya io. Io. Oh, hallelujah. Au kaya io. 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 Keimami vakaio na Kalou. Au kaya io, Turaga. Au kaya io, Turaga. Au kaya io, io. We'll sing, Lord, I'll say yes, Lord. Hallelujah. I say yes, I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord. Oh, I say yes, yes. Au kaya io. Io. Au kaya io. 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 Au kaya io. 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 Keimami vakaio. Au kaya io. Oh, au kaya io, Turaga. Au kaya io. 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 Amen. Vakavinavinaka vua na Turaga na yakavi edaidai. So na wekada sa ra tiko ena icabocabo ni soro na yakavi oqo. Haleluya. Kerei kemudou na italatala dou veimasulaki mai na yakavi edaidai. Da vakavinavinakataka na cakacaka vinaka. Au kila na loma ni yabaki sa oti qo, so vei kemuni na tiko qo ni sa tuberi ira na nomuni qase, ni sa tuberi ira vua na Kalou. Sega beka ni mai cavuti ke, sega beka ni kila na italatala. Vinaka vakalevu. Haleluya. Haleluya. Loma ni yabaki sa oti, loma ni yabaki qo, dua tale na yabaki vou ni veiqaravi. Dua tale na yabaki vou ni cakacaka. Haleluya. Noda mai yalataki keda tale vua na Turaga. Au kaya tiko oqo dua na gauna vinaka sara ga vei keda. E dina ga ni sa buto tale na imatai ni siga nikua. Na Siga Tabu oqo ena sega ni lesu tale mai. Au vakarau lako oqo ki na kena tawamudu. Ia na gauna ga oqo, vakayagataka kina dua na yalayala cavuta vua na Turaga ena yakavi edaidai. Vata kei na karua, na lolo na vula oqo o Janueri. Sa lolo ga na vula oqo o Janueri. Raica, vola, vola na yaca. Ke o kila tu eso na wekamu era se bera ni vakabulai, vola na yaca. Qai laveta vua na Kalou ena veisiga ni nomu lolo masumasu tiko oqo. Laveti koya ena mataka, laveti koya ena yakavi. Haleluya, laveti koya ena bogi levu. Au kaya vei iko, lomalagi e se vakayaco ka tiko ga edaidai. Sega ni dua na ka e dredre vua na Turaga. Na Kalou e rawa ni vakabula na vuvale oqo. E rawa ni vakabula na nomu friends ena yakavi edaidai. E rawa mada ga ni vakabula na watimu ena yakavi nikua. Haleluya. Haleluya. Qo sa kena gauna. Raica, kevaka sa ka vinaka noda dau mai tagi tiko na valenisoro. Haleluya, vinaka vakalevu. Ia noqu masu na yakavi edaidai, na wainimata qori me drodro mada. Ni o nanuma tiko na wekada era se bera ni vakabulai, mera bula tale ga vua na Turaga ena yakavi nikua. Haleluya. O, dua na yalo me bula vua na Turaga. Dua na yalo me bula vua na Turaga. Dua na yalo me bula vua na Turaga na loma ni vula ono oqo. Haleluya. Au kaya io, io. Keimami vakaio. Au kaya io, io, io. Au kaya io, Turaga. Au kaya io, Turaga. Au kaya io, io. Keimami vakaio. Au kaya io, Vakavinavinakataka na Turaga na yakavi edaidai. Hallelujah. Laveti koya, vosa vinakataki koya. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Ira na mataqali Isikari era raica na gauna. Era kila na ka mera vakayacora. Nikua eda veitalanoataka tiko ga na yavavala ni vuravura, yavavala ni matanitu. Nikua eda sa vakananumi dua na yalo me lesu vua na Turaga. Na vakarau kaciva na italatala qase me na gole cake mai. O koya na qai mai masulaki keda. Ena masulaka mada ga na noda lolo. Na vula o January qo, na lolo taucoko. Rogoca vakavinaka na yakavi edaidai. Na yabaki qo, a vakarau tu a talatala vati nona matavuvale. Meda na talaci iratou me ratou sa na lako sobu i Los Angeles. Da na veimasulaki, kila na cava? Haleluya. Na yalo ga mera bula vua na Turaga. E dua na iyau levu sa mai talaca qo na qase mai Lautoka. Na italatala matai. Sa na vakarau lesu tale qo o koya ina noda vanua. Au nuitaka ni da na talairawarawa. Da na vakayacora taucoko sara. Na gauna me na qai gade lesu tale mai kina, sa na raica o koya e dua na veisau. Haleluya. Loma ni vale ni Kalou, baleta ni ra sa talairawarawa na luve ni Kalou ena yakavi edaidai. Au vakavinavinakataka tale ga na italatala qase. Au kila macawa sa oti, sa kacivaki tu kina eke. Haleluya. Hawaii sa rawa mai. O New Horizon sa curu mai. Haleluya. It's all for the kingdom. It's all for the world, for the lost souls. Haleluya. Mera vakalesui tale mai vua na Turaga. Haleluya. It's time for the harvest. It's time for the harvest. Hallelujah. You must know that we are running out of time. Hallelujah. Kaya o Paula vei ira mai Efeso. Dou vakayagataka vakavinaka. Seize the moment. Seize the opportunity. See the year 2017. This is another time, this is another season, this is another opportunity. Hallelujah. To what? To live for God. To do God's call for your life. To do God's will. Hallelujah. Me lailai sobu na tamata era lako i eli. Tamata mera rawata na bula tawamudu ena yakavi edaidai. Haleluya. Haleluya. Qo na kena yabaki. Qo na kena vula. O soqosoqo lotu ena yakavi edaidai. Tara mada ga na liga i koya tu cake tu ena yasamu. Tara, tara mada ga na ligana. Tara mada ga na ligana. Drau masulaka mada e dua na. Haleluya. Drau veimasulaki mada na yakavi oqo. Haleluya. Cabori koya mada vua na Turaga. Cabori koya mada vua na Turaga na yakavi oqo. Oh, hallelujah. Hallelujah. That God will sharpen, sharpen, hallelujah. Sharpen every gift here today. Hallelujah. Oh, thank you, Lord, for the talent. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. I speak blessing over your children. I speak blessing upon your people. Hallelujah. Hallelujah. To be a fruitful year, year 2017. Not only to be a year of prosperity. Hallelujah. Not only to be a year of blessings, but Lord, hallelujah, to harvest souls back to your kingdom, back to your barn, oh Lord, back to your house. Use us as we yield ourselves to your Spirit. Father God, we pray that you will lead us, go with us, anoint us afresh. Yes, Lord. Hallelujah. Revive our soul, revive our spirit. Rejuvenate us, oh God. For our soul long for thee. Longing for more of you, Lord. That you will use us mightily in these last days. Yes, Lord. Especially in this year 2017. Raise us to another level. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, rababa shandere baba bakuta rababa. Oh, rababa la barababa shandere baba. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Your name be praised, your name be glorified. Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 I give myself away. Kila na veigauna sa oti qo. Dua na ka na noqu dau masulaki ira tiko mai na wekaqu me ra vakabulai vua na Turaga. Aleluya. Sega wale ga o ira na wekada ra tu qo i Amerika. Nanuma mada ga na nomu vuvale. Masulaka, aleluya. Kerea vua na Turaga na nodra vakabulai ena yabaki qo. Ni o sa soli ka, ni o sa kabukaburaki, vakayacana na nomu sore ni kau. Aleluya. Na cava me vakayacani kina? Vola kina na yacadra na wekamu, aleluya. Na wekada era se bera ni vakabulai vua na Turaga. Aleluya. So ira na noda friends voleka. I give myself away so Era bula vua na Turaga. Can you Hallelujah. Oh, yes, Lord. Revival. Send your revival to this church and to New Horizon. Hallelujah. And to the church that yet to be planted in Los Angeles. Hallelujah. In Hawaii, oh God. Give myself Woo! Itara baba shandere baba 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 baba. Ora baba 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 shandere baba baba. Yes, Lord. So you can use me. I give myself away. Hallelujah. Aida. Io. Rauta mada. Na mataqiriqiri qo sa rogorogo vinaka. Kila ni o na tiko i ke na laga caka tiko na laga sere. Ena sega tale ga ni da lai kana. Na gauna tale mada ga qo, sa ka wale tale tu mada ga na kakana tu mai. Hallelujah. Sa da kanakana tu ga mai qo. Emeni. Hallelujah. Na siga ga qo na sega ni tale, lesu tale mai. Vakayacora e dua na inaki. Nakinaki na yalomu, vakayacora e dua na digidigi. Haleluya. Ni koya eda sa bolei tiko. Sa rauta na lako tiko ga mai lotu, lesu yani, lako mai lotu, lesu yani. Au qai kaya tiko sa dua na ka na veivakayaragitaki ni Kalou na noda bula, na gusudra ni talatala qase, talatala veivuke. A sega ni dua na noda ulubale. Amen. Au vakabauta tiko ni yabaki oqo, 2017, sa cavuta tiko o koya na Turaga, e lako mai Peritania. Haleluya. Na number 7. Lako mai Viti, e? Number of completion. Haleluya. Qo na kena yabaki, talatala. Ni gole cake mai, kevaka sega o na vosavosa ga vaqo. Vakasausautaka mada na Turaga na yakavi. Glory. O koya sa na vakarau mai masulaki keda, me masulaka tale ga na noda lolo. Noda lolo, sa tekivu sara na 12 ga na bogi, koya ga sa voleka mai ei, 12, e eda sa na lolo kina. Lako mai talatala mai masulaki keda, haleluya. Mai taura tale ga na vo ni gauna, amen. Amen. Na Kalou e raica tiko mai na yaloda, e? Haleluya. Ni sa yavalati na yalomu. Amen. Au sa yavalati sara tiko ga na yaloqu. E yabaki qo na yabaki ni veiqaravi, na yabaki ni cakacaka. Haleluya, haleluya, haleluya. E Kalou koya ni vakayagataka ga e dua ga na tamata. Any, just one person who is obedient, believes in God, God can just use that person to win the multitude. Amen. Win the multitude. Amen. Kaya vei keda na Turaga o Jisu. Haleluya. Nikua, e Pita, o na yaco kina mo gonedau ni tamata. Kila na ki mo gonedau kina ni tamata, mo rogoca ga na domo ni Kalou o cakava. O Pita a tukuni ga vua, kolotaka ga na lawa i matau. Na nona rogoca ga na domo ni Turaga. Haleluya, kolotaka ga, yavi mai. Yavi ga mai. Ya ga sa qai tukuna, nikua au sa na vakayacori iko mo gonedau ni tamata. Vei kemudou na tu na icabocabo ni soro qo, au vinakata meu kaya vei kemudou, na nomudou kalawa cake mai, nikua ena vakayacori kemudou na Turaga to be fishers of men. Mo qoliva na yalo. Ena veisiga ni nomu bula, viritaka na lawa. Throw the net. Yes. Hallelujah. Amen. Vei kemudou mai New Horizon, na yabaki 2017, na lawa ni qoli me viritaki. Vei kemudou i New Hope, io, na lawa ni qoli mo dou viritaka. Ni gauna dou sa viritaka kina na lawa, dou qai yavi na lawa. Ni o yavi na lawa, vei Pita, e biuta mai o koya na nona lawa ena loma na nona boto. Vei iko ni da yavia mai na noda lawa, da mai biuta ena loma ni soqosoqo. O na boto ni Kalou. Haleluya. Mai biuta i ke. Io. Ena lako mai na ika lelevu. Amen. Ena lako mai na ika dui roka. Haleluya. So na ika na tu mai i gusudra na siliva kei na koula. Yavia mai. Haleluya. Glory. Haleluya. E levu vei ira me ra mai lua ena loma ni soqosoqo lewe ni lotu. Glory. Era na luataka na ilavo. Era na luataka na taledi. Era na luataka na veika taucoko ga eda gadreva. E tu vei ira na tamata e vuravura edaidai. Hallelujah. We have a fishing net. It's time, 2017, we throw the net. Ni o sa rogoca ga mai vua na Turaga. Hallelujah. Lako lai sikovi ka, kauta e dua na kena madrai. Ya sara ga na lawa sa viritaka. Qai sureti koya me mai qarava na Kalou. Hallelujah. Sega ni nomu itavi iko na veivakabulai, ena qai cakava na Turaga. Hallelujah. Just be willing, just be obedient and believe. God can just use one person like Peter. We are the Peter of today. Amen. Vakavinavinakataka mada vua na Turaga. O cei mada ga via qoli yalo? Keda kece qo da via qoli yalo, e? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Nikua na ka sa tu qo, keitou sa na vosa balavu tu ga. Hallelujah. Iko na nomu lawa o viritaka i Viti. Na Twitter, na Messenger, whatever. Hallelujah. You can throw the net. Amen. Na live stream qo, ya tale ga na lawa. Hallelujah. Kila na noqu masu tiko yau. Amen. Qo na ivakadinadina ni Kalou. O ira na dau rogoci au tiko na masu, so na gauna keitou mai masu. Turaga sa viritaki na lawa ni New Hope. E vuravura qo keitou sa viritaka na lawa. Au sa yavia na lawa. Au sa biuta ki na loma ni soqosoqo lewe ni lotu. Hallelujah. Na ika. Hallelujah. Era sa rawa mai. Amen. Kila na vunau nikua. Just mending the net. O koya mai mend-taka ga na net. Na ivunau ga ni mend na net. Hallelujah. Na gauna ga sa onevi vinaka ga kina lawa. Viritaki sara. Viritaki. Hallelujah. Viritaka. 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 Viritaka na imatau. Me da vakavinavinaka mada ga vua na Turaga. Vakavinavinaka. Vakavinavinaka. Hallelujah. Hallelujah. Emeni. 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 Emeni vei Jisu. Emeni vua na Turaga na Yalo Tabu. Emeni vei Yahweh. Amen to Yahweh, the covenant God, the covenant keeping God, the loving God, the caring God. Father, you care for the church. Father, you care for the people that are not in the church, that are not believers. Father, you will always use the church, hallelujah, to draw people to you. We thank you for today. We thank you for your servant, hallelujah, that you have used today to share your word, hallelujah, to share the love of God to us, that you care for people that are outside, hallelujah, of the church of today. Father, we are willing. We are willing. We are obedient people. When we hear your voice, hallelujah, we respond with yes. We respond with a positive attitude. We respond with faith and belief and trust. We trust in you. Nothing is impossible with you, Heavenly Father. That we know from your word. When things are impossible with us, things are always possible with you. And you also said in your word, to them that believe, nothing is impossible with them. We are believers, oh God. Nothing is impossible with us. We are so thankful, Father, that no person on earth, hallelujah, alive today It's too difficult for you to save. E sega ni dua na tamata e dredre vei kemuni na Kalou mo ni vakabula. Hallelujah. Se vakacava na draki ni bula e tu kina na Kalou. Na vakalevu sara Turaga na veivakabulai levu ko ni na vakayacora. Au sa masulaki ira era lako mai na icabocabo ni soro. I pray for them, oh God. I release that anointing. Hallelujah. The anointing to win souls into the kingdom of God. They will win, Father, the multitude, the multitude, the multitude. Vakayagataka na Kalou na veika e tu vei keimami. Vakayagataka na veiqaravi. Hallelujah. Vakayagataka na talede. Hallelujah. Vakayagataka na vosa. Mami sa maroroya. Hallelujah. Sa masu na Kalou me na vakasucumi na Kalou. Hallelujah. Na passion for souls. Hallelujah. Hallelujah. The zeal. Hallelujah. To do your will, oh God. Give them the strength. Give them the boldness, oh God. Give them the courage. Father, yes, Lord, we need more courage. Hallelujah. And yalo dodonu. Hallelujah. Ni sereka vei ira qo, vakasucuma vei ira edaidai na Kalou. Vinaka vakalevu sara na Kalou na kena viritaki na lawa ena vula oqo o January na Kalou. Hallelujah. Na vula o February, keimami na viritaka na lawa. Na lawa oqo na Kalou e sega ni viritaki ga i Amerika. Na lawa oqo keimami sa kolotaka e vuravura. Hallelujah. Na isoqosoqo lewe ni lotu mai cake sa kolotaki na nodratou lawa. Hallelujah. Hallelujah. Sa yavi tale ga na lawa mai New Horizon. Hallelujah. Eratou sa yavia. Eratou sa yavia. Sa yavi. Hallelujah. Era sa biu ki na loma ni soqosoqo lewe ni lotu. O ira vakayadudua na Kalou. Era sa, hallelujah, era sa rawai mai na lawa oqo. Ka vaka kina na lawa e New Hope na Kalou. We throw the net. We throw, we throw, we throw. Hallelujah, hallelujah. Eratou sa viritaka na Kalou na matasere. Eratou sa viritaka na matabose ni tuirara. Era sa viritaka na youth. Era sa viritaka na lewe ni lotu vakayadudua. Era sa dre ka sa yavi mai. Hallelujah, sa yavi 2017. Na yabaki keimami na yavi lawa kina. We do it, oh God. Hallelujah, by faith. Hallelujah. Hallelujah. And manifest. Hallelujah. From January to December na Kalou. Hallelujah. Vakasucuma na yalo. Hallelujah. Dau susu yalo. Loma ni soqosoqo lewe ni lotu oqo. Hallelujah. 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 Na yalo e vakamareqeta na yalo. Keimami kila ni ko lomalagi. Dina ga ni tu kina na veika talei, na veivatu talei. Hallelujah. E vakavutuniyautaki ga ko lomalagi ena tamata era sa vakabulai mai na dra ni Turaga o Jisu. We want to be part of that big plan, Father God. We are so willing and we give ourselves willingly. Au masulaka tale ga vei kemuni na Kalou. Hallelujah. Na sasaga ena vula oqo January. We will be, hallelujah, committed to you, Father, in prayer. We will be committed to you, hallelujah, in our Bible, hallelujah, reading, oh God, and in our study, meditation on the Word of God, hallelujah, and not forgetting, Father, we will be fasting, oh God. Na veimataqali lolo taucoko, we are fasting, oh God, for salvation. Na nodra vakabulai mai na yalo. Tamaqu, na nodra vakabulai mai na yalo. Na nodra vakabulai mai na yalo. It will be for 40 days, oh God. Hallelujah. Keimami sa veiyalayalati vata kei kemuni edaidai na Kalou. Ena levu tiko na kena mataqali. Ko ni sa kila tu ga mai lomalagi, ko ni sa raica tiko mai na yalo i keimami. Some people will be abstaining from water until 3 p.m. Some people will be abstaining, hallelujah, from food until 6 p.m., oh God. E so era na liquid tiko ga na Kalou. It's all about salvation. Na nodra vakabulai mai na yalo e vuravura na Kalou. Not only in America and Fiji, in the Pacific Islands, oh God, New Zealand, Australia, hallelujah, Asian countries, oh God, hallelujah, na matanitu vakaYarapea taucoko sara na Kalou, hallelujah, mai Mexico, Canada na Kalou, vinaka vakalevu sara na Kalou, keimami sa lolovaka na Kalou, hallelujah, na kena vakabulai mai na yalo na Kalou, e vuravura na Kalou, hallelujah, na veisoqosoqo lewe ni lotu, vagolei ira kina na Kalou. Those that have given their life as of today, as of the month of January, vagolei ira kina na veisoqosoqo lewe ni lotu. Ko ni sa, hallelujah, vakaduria tu e vuravura edaidai. Mera lai tiki ni soqosoqo lewe ni lotu, mera lai susugi kina, vakatisaipelitaki kina. Hallelujah, ni bera ni ra release-taki, mera vakayacora na nomuni cakacaka na Kalou. Vinaka vakalevu na soqosoqo lewe ni lotu e rua na Kalou. Vinaka vakalevu sara na Kalou na vakacacabo ko ni sa raica na Kalou. Na sasaga oqo na Kalou. Hallelujah, keimami sa nuitaki kemuni ga kina. Ena tu na kena dredre na Kalou. Ena tu na kena veivakatovolei. But help us, oh God. We need your help. We need your strength. We need your power. We need the Holy Spirit. Father God, we want to thank you. We want to thank you. Vinaka vakalevu sara na vakaitavi taucoko nikua. Vakalougatataki ira na youth, vakalougatataki Hallelujah. Masulaki ira tiko na praise and worship na Kalou. Ni soqosoqo lewe ni lotu e rua na Kalou. Au laveta tiko na nodra bula vei kemuni na Kalou. O ira na dauqereqere na Kalou. Father, hallelujah. Hallelujah. Ni vagatara na nodra bula na Kalou. Ena vuku ni kena laveti tiko na Kalou. Koi kemuni. Vinaka vakalevu ni todolo ko lomalagi. Vinaka vakalevu na veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na favor na Kalou. Keimami sa favor-taki kina na Kalou. Vinaka vakalevu ira na lako mai na icabocabo ni soro. Au sa vosa vakalougatataki ira edaidai. Au sa sereka tale ga vei ira edaidai na ilumu ni Yalo Tabu. Me na drodro vakayauyau. Hallelujah. The anointing will teach. The anointing will lead. Hallelujah. Vinaka vakalevu sara na Kalou. Ena nomuni kina lagilagi kei na vakarokoroko. Vakavinavinaka tale mada ga, one more time, one more time. One more time, one more time. Nomuni na lagilagi kei na vakarokoroko. Masu ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Okay. Sa na vakarautaka e dua na noda soli. Raica kemuni sa galu sara. Au sa baci raica sara na silence. Silence, silence, silence. Me yacova na gauna, yacova na gauna sa vakararamataki kina na mata ni yalomuni me baleta na dina ni soli ka. Amen. Praise the Lord. You will love to give. You will love to give. Na vosa ni Kalou e kaya vei keda that God loves a cheerful giver. The measure we give is the measure we receive. Amen. As long as the earth remains, seed time and harvest will never cease. Summer and winter, cold and hot will never cease. E dau sa da baci matamata tiko. O sega da baci katakata mai. E na sega tiko. As long as the earth remains. Ena mani mataka se tu o, okay. Seed time and harvest. Ena lako tiko ga. This is seed time. When is harvest time? It could be just out of that door. You start harvesting. Amen? Praise the Lord, eh? Au vinakata meu kaya tale ga vei kemuni na Kalou ena accelerate-taka o koya na ka ena yabaki qo. God is gonna accelerate. Dua na tiki ni Vola Tabu e vaka tiko. O ratou na dauteitei, they will overtake the reaper. Sowing will overtake the reaper. Sa kakabura tiko ga. Sa qai tale na tatamusuki. That's acceleration. Sa accelerate-taka na ka na Kalou. Sa lesu, sa voleka tiko ga lesu mai na Turaga. Sa vakatotolotaka tiko ga mai. Na tatamusuki sa na overtake-taki iratou na reaper. O ratou na teitei. Tou sa qai tei ga qo sa tamusuki tale. Hello, it's coming. It's there. Ena vuna ka kina na teitei ga qo qai curu ga i katuba sa tatamusuki. Tatamusuki ena sala i vuqa. So na ilavo sara ga ena vakayacora na Kalou na wealth transfer. You wanna be part of that team? Hallelujah, na transfer-taka mai na Kalou. Because the Bible tells us that the wealth of the wicked is stored for the righteous. Na nodra iyau na tamata dukadukali e maroroi tu me baleti iko. Na gauna cava na qai transfer kina? Na gauna sara ga o mai tei vaka kina ke. Okay. Tei vaka i ke na itei for wealth transfer. You have to plant a seed. 2017, God is gonna accelerate things in our lives, in our church. God is gonna do it. Amen. Loca mai Alfred. Raica, na raica dua tale na ivunau mada ga ni soli ka vei kemuni qo. Hallelujah. Amen. Mai, mai, mai. Tucake, tucake mai, mai teitei. Kua ni dua e dabe tiko. Kua ni dabe. Kua ni o cewa. Stand. Sa kamikamica, sa kamikamica na qaravi Jisu. Tucake, tucake, tucake. Io, e kamica. E kamica ni da salavata tu. Io. E kamica ni da muri koya tu. Sa kamikamica. Sa kamikamica na qaravi Jisu. E Vakataka kina na Kalou. Amen. Sau, sau mai, sau mai. Io, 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 io. Amen. Ni mai occupy tale mada. Hallelujah, na buturara. Ni mai kaiti na Kalou. Sa 2017 qo. Emeni. Emeni. Amen. Vakasausautaka mada na Turaga. Amen, amen, amen. Na teitei qo, qo na teitei ni wealth transfer. Kemuni kila ni ka kece eda vakayacora, eda vakayacora na vakabauta. Everything we do in the kingdom, we do by faith. That is an act of faith. Amen. O ni sa mai tevaka na itei ni wealth transfer. Na Kalou sa cakava oti o koya na wealth transfer. God has set a precedent. Na iyau taucoko mai Ijipita, e a tokitaka na Kalou ena dua ga na bogi. Just one night. Kila na sala e tokitaka kina? E lai tara na yalodra na turaga kei na marama ni Ijipita. Ko e tu vei ira na koula, na isulu mada ga. Tukuna, au sa liu, au sa lai cakacaka kei na yalodra. Ena sala na transfer taki kina. Na vanua nomuni cakacaka qori, ni na qai lako yani. Sa marautaki kemuni mai kina na boso. So vei kemuni ena tosotaki sara na kena isau. Toso cake na nona wale. So vei kemuni na rua, tolu na nona cakacaka. Na gauna cava na qai moce kina? Sega na moce, sega na. Ena cakava o koya na sala e vuqa. Hallelujah. E so na wili ena volai mai vei kemuni. You better believe that. Sa cakava oti na Kalou. Koya e rawa ni tara ga na yalo, veisautaka me favour-taki keda. The favor of God will be upon you right now. Turaga, keimami tu ena nomuni serau. Au sa vosa vakalougatataka. Hallelujah, na itei taucoko era vakayacora. Sa cabori ki vei kemuni. Au sa masulaka vei kemuni, au sa tukuna tiko na Kalou, qo na itei ni wealth transfer. Keimami sa kila na nomuni vosa ni ko ni a vakayacora mai Ijipita. Ko ni a vakadravudravuataki Ijipita me baleti ira na luvemuni na Isireli. Hallelujah. The same thing that you will do for your people today. Hallelujah. And this is the seed for wealth transfer. Au sa masulaka na Kalou, hallelujah, na wealth transfer vei ira na luvemuni. Au sa kerea na vuku kei na yalomatua me na soli vei ira, me ra na dau vakaliuci kemuni. Hallelujah. Na nodra iyau taucoko, ena first fruit taucoko, ena increase taucoko, they will honor you, Father God. Ena kau mai na ka e nomuni, ena kau mai na ikatini, ena kau mai na offering, ena kau mai na soli ni mission, ena kau tale mai na soli tale e vuqa na Kalou. Au sa vosa vakalougatataka na veibula vakayadua me ra favour-taka e vanua ni cakacaka. Koya beka ga era cakacaka na Kalou, sa kaciva na cakacaka. Hallelujah. Vakalevutaka na aua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Na vei will tale ga e tu ya out there, hallelujah, Father. Me na volai vei ira na luvemuni edaidai. Me keimami na mai rogoca na tukuni yalo ni sa vakayaco ka ko Jiova. Keimami kila mai na nomuni vosa, Tamaqu, we want to declare that silver and gold, they belong to you. E nomuni na siliva kei na koula. E nomuni na bulumakau udolu ena veidelana. E nomuni tale ga ko lomalagi vata kei vuravura. Hallelujah. Ko ni kaya na nomuni vosa that my God, according to Paul, that my God, our God, hallelujah, shall supply all of our needs according to your glorious riches. Thank you for your glorious riches in heaven. I pray for the release, for the release, hallelujah, of those riches upon your people today. I'm praying according to your word, according to your will. And you are not a man that you will deny. Our prayer of faith today. We pray by faith and we live by faith and we walk by faith. Hallelujah. Nomuni kina na lagilagi kei na vakarokoroko. Vinaka vakalevu sara na soli ka. Vinaka vakalevu na nomuni tamata. Vinaka vakalevu o ira na nomuni lumuti. Vinaka vakalevu na soqosoqo lewe ni lotu e rua. Hallelujah. Keimami marautaka na tiko na nomuni vale. Vinaka vakalevu na nomuni sotavi keimami. Hallelujah. Na lotu oqo. E nomuni kina na Kalou na lagilagi kei na vakarokoroko. Masu tiko ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Ni sa vakavinavinakataki sara vei kemudou na mai saka, mai New Horizon, vakavinavinakataki na italatala, vakakina vei kemudou na matabose, vakakina vei kemudou na praise and worship, vakakina vei kemuni na lewe ni lotu. Vinaka vakalevu sara na, era dau kaya mai Lau, vinaka vakalevu sara na vakadrakai. Au kila ni lako sobu mai, ni mai tiko, ia, na ka taucoko ya ena sega ni na vakaweleweletaka na Kalou, e? Amen. Hallelujah. Na dau veisotavi na Turaga. Yabaki ni cakacaka, tekivu vinaka vei keda na ivunau sa lako oqo. Me tu ena nomu vakasama ena veisiga na qoliva na yalo. Rawa na yalo. Vanua cava ga. Hallelujah. Boletaka mada ga na Turaga, e? Boletaka mada ga na Kalou. Vinaka tu mo qai sakasaka tu ena vuku ni Turaga. A ca mo sakasaka tu ga ena vuku ni nomu sakasaka ga. E? Ia, ena sakasaka vinaka na sakasaka tu ena vuku ni Turaga, e? Amen. Kevaka e so era sogo mai na vale, sa qai o koya sara ga ya. So sa maca mada ga ni lai tukituki rau na sogo sa qai sa. Me sa yaco gona sa sogo, yaco gona sa boko mai kina talevoni vei iko. Sa qai o koya. Amen. Hallelujah. Yaco taucoko vua na Turaga na ka taucoko ya. Ia. O keda qai, da qai rairai tiko, sa levu tiko ga na rairai. Vakayakavi tiko i cake vei kemudou, vei keda vakayadudua, sega ni dua e vakuai. Ni lai marautaka, vosota tiko ga kevaka e sega ni vaka sara na ka e dau caka mai cake, baleta mai cake sa da lako ga ni sa macala ga na lovo ga na palusami, na vuaka. Hallelujah. Praise the Lord, e. Sega tiko ni dua na neitou lovo. Amen. Praise the Lord. Vakabauta ni da na lai enjoy taka na fellowship. Praise the Lord. Vinaka vakalevu sara. Vakalougatataki keda na Turaga. Dua mada na vakasausau vei iratou na praise and worship qo. Ratou na boys, ratou na band boys, ratou na band boys. Vei kemuni na dau lagasere, vei kemuni na dau qiriqiri, ni rogoci au vinaka sara qo. Na yabaki qo 2017, me talave taucoko na nomuni veiqaravi kei na bula ni vakacacabo. Na draki ni bula makawa, 2016, vakamoce kina. Amen. E mo ni sasaga kina individually. Individual, kemudou na qiriqiri tiko qo. Hallelujah. Amen. More anointing, more presence, more glory. Hallelujah. Praise the Lord, e? Amen. Eda dau qai tavidi ga vaqo na dramu. Hallelujah. Sa tu o koya eda mai qarava ena noda lotu. Ia so na vosa tu ga ni veibolei, veivakayaloqaqataki, e? Amen. Mai cake i ke, ena ka o ni vinakata e rawa ni caka. E rawa ni voli mai so tale na ka, rogorogo vinaka sara, ia. Koya mada ga sa tiko mo ni vakayagataka mada ga vakavinaka. Hallelujah. Niu rogoca tale tiko ni karakaravi sa tiko ka, e. Something is wrong somewhere. Amen, amen, amen. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi, vinaka vakalevu na soko. Tiko mai cake na vakayakavi, au sa kerea mo ni vakusakusa sara yani. Baleta sa rogo mai na itukutuku ni so vei kemudou sa via gole. Praise the Lord. Da kana rawa ni qai gole. Gole cake sara ni cake. Ko tale vakadabedabe, ni gole sara yani, sa vakarau tu na kakana. Sa kamikamica, sa kamikamica na qaravi Jisu. Oh. Sa kamikamica na qaravi Jisu. Hallelujah. E kamica ni da salavata tu. E kamica ni da muri koya. Sa kamikamica. Sa kamikamica na qaravi Jisu. Oh. Sa kamikamica na qaravi Jisu.